أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, Aikkaforí zuúke ammade asó ar Bangladecór ibuzúke ammade asó, dhoóñr beggúnore añár torfóttu salam, cóñço gindore añár torfóttu dua. Aijja Marcor 13 tarík, ekkán Asia Pacific de Washington Post ottu ziyán ekkán hóbor lekí, yían loi onorár ammade ailám. Hóbor yían hoói baade onoráre aró kissú hotá hoó zaibou. Hóbor yíanor headline óilde ki buli hoilé, Burma is pumping millions of dollars into rebuilding Rakhines, but is it for the Rohingyas? Bormaye, Bormar hókumote e military Min Aung Hlaing de ar Aung San Suu Kyi loi miliyaré bidecóttu million million dollar loibálla zibá niki pumping gorér, planning gorér, Arkan, North Arkan, Mongdu, Buzidong, Rasidong e part or mazé industry zone kúlibálla buliyaré. Yián ki Ruáinggalla ói náhi no? Náhi tarár bútore kissú oinno mamela asé? Yiánor babote headline diyaré hóbor gán aijja lekí de hone buli hoilé, Asia Pacific Reporters by Timothy McLaughlin. Íba lekí. Washington Post or mazé e hóbor íba lekí. Ar íba ki lekí yián saito gile, Rengumor Bormar hóbor buli hoiyaré íba lekí. Since of the violent military crackdown in Burma, Rakhine State, a restive area that for decades has been the seat of the ethnic strife, have become familiar since the violence erupted in August. Plumes of the smoke rising in the distance. A thousand of Rohingya Muslims escaping to Bangladesh on foot, entire village standing empty. North Arkan, Mongdu, Buzidong, Rasidong mazé hóde saito gile bout durotto hóde duña ókkol hóde ura, duña ókkol ure. Házaro lakó gór ókkol hóde furat di féler, moidan banai féler. Ar hóde Ruáingga ókkol hóde nizor górot tái no fari, nizor zobinot tái no fari, gór duar hóde sári aré, nizor zan uddá sári aré, mosibotor sáte hóde ítara hóde gór duar hóde beggún empty rakí aré, háli rakí aré hóde zan basai félla hóde Bangladecor mazé aizar. Aigiyói. Now the Burmese government is hoping to paint a different pictures. Zedún ehón 8 lokkó manúic Bangladecor ibuzúke ammade aái baade, 300, 400, 500 ítarar geram fara ókkol furat di baade, íinoré amotto bulduzar loiyaré, íinoré sáf goríyaré, íinoré moidan banaiyaré, ére ki industry zone banar, náhi military ókkolor gáñthi banar, náhi boro boro ítaralla building banar? Hondilla gorí Bormaye ére rong ókkol der, yían hóde duniyaiye hóde bekkún no, bekkún zane bála gorí aré. En hoódde. Led by the de facto leader Aung San Suu Kyi, the government has pushed the nation's most powerful business executives, many of them previously under US sanction, to pump millions of dollars into the infrastructure projects and the take over on the start of the Rakhine-focused business, while soliciting international donors. Házaro lakó manúic nizor gór duar sári aré de hóde Bangladecor mazé gilgói Ruáingga ókkol hóde refugee mazé. Házaro gór ókkol, fara ókkol de tará furat diyaré moidan banai félaiyé, ehón bulduzar loiyaré yíanoré clean gorí féler, fóinna gorí féler. Ére hóde ítara hóde industry zone banaibálla, market banaibálla, boro boro building banaibálla, Ruáinggalla gór banaibálla, tarár militarylla gór banaibálla, market banaibálla, Cinare golaiyaré boro boro building ókkol banaibálla, ítara bout planning hóde goríyaré hóde bidecóttu foicá loibálla hóde pumping goríbálla million million dollar oinno oinno tuáñgor decóttu, íba hóde ítara planning gorédde, ettú aró hóde bicí ói no fare. Reporter yián hoódde. But observers say this plan is the likely to have few benefits for the Rangoons, nearly 7 lakh of the whom have fled to Bangladesh and who continues to cross the border even as preparation are underway for their return Burma, which is also known as the Myanmar. The effort also has been insufficient palliation ethnic Rakhine Buddhists who are the deeply distrustful of the government's plans. E Bormar hókumote 7 lak, 8 lak manúic ziín niki Ruáingga giyé goi, Bangladecót ínore aníbo, ínore gór banai dibo, ínore market banai dibo, ínore rasta banai dibo, ínore sakuwai gorí ínore beggún dibo, endilla dibo buli hoói ar hoóde bidecóttu foicá loibálla hoóde ítara kucíc gorédde, ín beggún hoóde zút ókkol, ín tuáñra biccá nozaiyó, íba uggúa ítara hoóde alok hoóde planning. Ítara business. Eén hoódde, báiyain ókkol. The deployment push reflects the position of the successive government. That the violence in Rakhine, which the United States and United Nations have labeled ethnic cleansing, is caused by the lack of the economic opportunity. From our point of the view, the issue is Rakhine State, very much related to poverty, said Imi Aung, the vice chairman of the Burma Chamber of the Commerce, who has been asked by the government to launch a rich business in Rakhine. That is the very root cause of the problem. Ze Ruáinggare ítara aníbo buli hoór, ítara industry city kúlibo buli hoór, rasta kúlibo buli hoór, uán kúlibo buli hoór, uán kúlibo buli hoór, duniyattu farming goríbolla bout dollar ókkol kucíc gorér, ín beggún misá. Ín beggún tará business olla, duniyattu thiañ magi háibolla Ruáinggar uore, ítara planning gorédde. Te Bormar hókumot íba misá, Bormar íba party yó misá, Bormar parliament ó misá, Bormar planning ó beggún misá, Bormar leader ó beggún misá, Bormar military army leader ín ó beggún zollat ókkol misá ókkol. Ítara Ruáinggar zaga zobin don sompotti beggún hái baade ehón Ruáinggar namor uore aníbo buli hoódde yíanor uore tará gór duar ókkole mani fuainna gorí aré industry zone banaibó, market banaibó, uán banaibó, rasta banaibó buli hoiyé duniyattu foicá tulibálla, foicá absorb goríbálla ítara kucíc gorédde. E Bormar leader, e Bormar US, e military keéngori party, e NLD party, e parliament or mazé zedún military ókkol edda utu bori ín, e parliament or membership, e parliament, atta lueddo, aw lueddo, alle lueddo, e lueddo, mani MP ókkol, ín beggún sur ókkol, dhahait ókkol, ínottu honó law nai, honó system nai. Bormar mazé zibá niki 2008 or mazé constitution law banaiyé, íba honó law yó no. Ére honó law nai yó, yián decór mazé honó kanun ó nai, yián dec óilde zare mare ze háibar de dec. Military dóri roiyé, Cinare loiyaré, yiánore military ye duiyaré, sóiyaré hár. Buijjó né báiyain ókkol? Dec yián honó dec ó no. Ére ezon ezon biccá no za. Keéngoríre NLD biccá no za, NLD re keéngoríre biccá no za. Min Aung Hlaing ore Suu Kyi biccá no za, Suu Kyi Min Aung Hlaing ore biccá no za. Moge Ruáinggare biccá no za, Ruáinggaye Mogore biccá no za. Moge Bormare biccá no za, Bormaye Mogore biccá no za. Ruáinggaye Bormare biccá no za, Bormaye Ruáinggare biccá no za. Ére Bormar dec yiánor mazé honíkkare honíkka biccá no za. Kecingore Bormaye biccá no za, Bormaye Kecingore biccá no za. Waye Kecingore biccá no za, Kecinge Waye biccá no za. Polonge Cangore biccá no za, Cange Polongore biccá no za. Ére 135 koum zibá niki ítara hoór, age accíl de 140 koum. 140 koumottú baade accíl de 137 koum. Ehón asé de 135 koum. Ére ehón 135 koum, tumi beggún búl bazi ene hoódde misá hotá, ére asé de uggúa koum bana. Borma uggúa. Ar uin beggún Bormar gulam ókkol, Bormar military gulam ókkol. Bormar mazé 137 koumor mazé Borma uggúa óilde decór yiánor malek, ar uin óilde Borma inor beggún gulam. Fere fere mater de, hone ekkán kessú hókdar boni no fare. Kessú thiañ hár military ttu, baade military ikká mater. Ar beggún gulam. Bormar mazé uggúa minority, ethnic minority gulam no de, íba óilde Ruáingga. 135 zibá niki koum asé Bormar mazé, ér bútore 134 gúa Bormar military adde Borma koumor gulam, añára Ruáingga gulam no. Etolla añárattú edún duk faa foredde. Duk faiyum, toó Bormar military gulam no boillum añára. 140 koumottú 135 koum óil, amottú 135 óiye, eçé hono 135, 137, 140 hono koum nái. Eçé hoódde, eçé uggúa koum bana, Borma uggúa. Yá peçazo mema nainge no, yá mema nainge, mema miyaí nainge. Bormar dec yián. Rengumot, Naypyidot, Mandalay mazé aiccó, yián kuthá hár hoóde militaryr, yián rasta hár hoóde militaryr, yián gari hár hoóde militaryr, yián saár duan hoóde fanor duan, yián hár, yián hoóde publicor. Dec luthá gorí félaiye, ikkine edinna dine 1 dollar, 1 dollar bóle ek dine hamon. Kuriyattú ziyottor mazé ofar goijjé Bormar maincóre, aijja Bormar mazé passport ofisor mazé manúic mori giyé hoódde hoózon. Gesa gisi dedde passport olla bidecor mazé gulami goríbolla. နိုင်ငံခြားမှာ တမီးဝအောင်ဆန်းနိုင်ရဲ့အတွက် ကိုယ့်နိုင်ငံက passport ယူပြီးတော့ တစ်နေ့ ဒေါ်လာ 1 ကျပ်အတွက် ကိုရီးယားနိုင်ငံကို သွားဖို့အတွက် အင်တိုက်အားတိုက် passport office မှာ သေနေတဲ့ကောင်တွေ အများကြီးရှိတယ် ဒီနေ့။ ချမ်းသာသောနိုင်ငံတဲ့ သက်တမ်းစောင့်နိုင်ငံ။ မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ လူမျိုးပေါင်းစုံ 140၊ 136၊ 135 အလကားပြောတာ။ ဒီနိုင်ငံမှာ လူမျိုးတစ်မျိုးပဲရှိတယ်၊ မြန်မာလူမျိုး။ ဒါ မြန်မာနိုင်ငံပဲ၊ ပထမဆုံး မြန်မာနိုင်ငံမဟုတ်ဘူး။ သို့သော် ဒီ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးသည် အာဏာပိုင်များရဲ့ ကျွန်မဟုတ်။ အခု လောလောဆယ် এখন añárar dhon sompotti, añárar gór duar, añárar hók ar no maigiyum Bormattú. Wafes zaiyum de yían ar no hoiyum añára. Seraf añárar genocide goijjé de insáf age añára sai. Añárare genocide goijjé de Bormaye yían insáf age sai, baade hotá baade asé fore. Min Aung Hlaing ore de Min Aung Hlaing or fóti zedún military gang asé, añárar maa boinore de añárar Rohingya báindore beramotti zulum gorí aré genocide goijjé de, aijja foijjonto genocide gorát asé de. E military gang íba de Min Aung Hlaing ar de Aung San Suu Kyi re zetodin International Criminal Court or mazé fáñci diye de añára sai no faijjum, sai no fari, no dekí, etodin foijjonto añárar dilor mazé cánti no aibo. Añára ehón aitó no sai, añára gór no sai, añára zaibo de yían no sai. Seraf ekkán jinis, foilla cúrut añára sai de ki buli hoilé bái, en ókkol añárar koumore genocide goijjé de, e Min Aung Hlaing ar de Aung San Suu Kyi, e NLD ar de keéngori party zedún naingre tamma ókkol asé, racist ókkol asé, liar ókkol asé, killer ókkol asé, ínore International Criminal Court or mazé zaiyóre insáfor sáte ídore zetodin fáñci no de, etodin añára rait no sai, zadiya no sai, age añára insáf sai de, añára genocide goijjé de, yíanor uore insáf añára diya foribo hámaha. Ó Rohingya báiyain ókkol, baf báiyain ókkol, ektelaf dure gorí aré ettefakor bútore aái zagói, añárar muntu rasta zeddúr lamba, eddúr kothin, mogor kothin ók, lamba ók, añárattú rasta íba siri za foribo, rastar matát añárar notija. Duniyar mazé honó uggúa koum, honó uggúa community revolution no gorí aré nizor right, nizor right ore, nizor azadana zindigire hásil gorí no fare. Allaye añárare demak ó diye, suk ó diye, hát ó diye, théng ó diye, cókti ó diye, elom ó diye, foicá ó diye, ettefak ó diye. Añára Rohingyare ki no de? Añárattú beggún estemal gora foribo. Añárar right, añárar hók, añárar freedom, añárar azadi añárattú loi zana foribo. Revolution gora foribo, hámaha báiyain ókkol. Without revolution, there is no right and no freedom for Rohingya people inside the Burma. Ó Rohingya báiyain ókkol, young generation ókkol, determine gorí felo, nize nize sej sumple gorí felo. Arkane tuáñra dhahár, Arkane tuáñra dhahár, Arkane tuáñra aiyá jolti. Arkanore solo bái, báiyain ókkol. Zetodin añára Arkanore añára hátot gorí no fari, e Mongdu, Busidong, Rasidong, e añárar maa boinor izzot, añárar hók, añárar freedom, añárar azadi, añárar zin zetodin añára hátot loi no fari, etodin añárattú bidece bidece mai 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 táa foribo báiyain ókkol. Añára hún di faille hún faiyum, jan di faille jan faiyum. Hún adde jan añára beka rastar mazé añára nodir. Házor rasta didde. Allar dinor uore. Allar dinor uore. Allar dinor uore añárattú añárar maa boin izzot, añárar hók, añárar azadana zindigi, añárar freedom, añárattú revolution gorí lowa foribó báiyain ókkol. Kiyór revolution gorí loiyum de? Allar bol loiyaré loiyum de. Añára seref Allaré mani de. Añárar bol Allah, añárar cókti Allah, añára moilleyó añára cóhid óiyum de, no moilleyó añára hókdar boinnum de. Añárar hátor mazé Allaye beggún diyé. Añára kucíc goille añárar yián, añárar zindigi, añárar bóbiccót, añára aibó de, añárar kaháni añára bodoli faijjum. Islamor rastar uore, Allar hókumor uore, añára ettefakor uore. Allaye añárare beci rahmot gorer. Etolla aijja duniyair mazé honó ekkán dec nai, honó ekkán honó uggwá koum nai, añárar foti nai de. Duniyai ham duniyai añáralla goríbo, añárar ham añárattú gorí za foribó. Ehón zedún añárar fara ókkol fura diyé, beggúnore moidan banai féler, ehón military gáñthi ókkol banar. Ere tole mizail ókkol boar. Ar Hindu ókkol aner, Mog ókkol aner. Ítara beggún aidde aidde. Foila cúru óiye hótom ói zaibó de. Arkanor zominor uore Mondu Busidong Rasidongor uore boro jong uggwá asé báiyain ókkol. Íba aste aste aiyér. Añárar gór zodi añára nodile, añárar hók zodi añára nodile, añárar insáf añára nodile, añárar ítara genocide goijjé de yián insáf zodi añára ICC court no faile, añára ere honódin no zaiyum. Asé de yián no di felaiyum añárar jan. Toó endilla hálotor mazé, endilla woktor mazé, endilla mamalar mazé, endilla Bormar théngor tole, endilla critical situationor mazé añára no táki. Añárattú ham añára revolution gorá foribó, fight gorá foribó, añárar right olla de, añárar freedom olla. Duniyai añárar foti asé. Duniyai añárar foti asé. Aijja añára añárar foti zodi no tákile, añárar foti Allaye no tákibo. Allaye añárar bout modot gorer Allah dile. Allah añárar modot goronor zoriya aijja duniyai beggún añárar foti asé de. Mogor añára añára zodi modot no gorí de, ó báiyain ókkol, yián duniyar mazé Allar nozoror mazé añára beci gátiya insán boni zaiyum goi. Añárar hók añárar átot. Añárar bóbiccót añárar átot. Añárar mustakbal añárar átot báiyain ókkol. Ó Ruáingga young generation báiyain ókkol, tuáñra fissá no saiba. Muúmikká aái zagói. Maa bóine tuáñrar entezar gorér, Arkane tuáñrar entezar gorér. Añárar hók, añárar insáfe tuáñrar entezar gorér báiyain ókkol. Zetodin añára revolution gorí no fari, etodin añárar hók, añárar azad, añárar cánti, añárar maa bóinor izzot añára bukot bazaiyaré añára raiyaré zindigi gorí no faijjum. Duniyar mazé hár insanore Allaye tinnán jinis diyé. Ekkán din diyé, ekkán doulot diyé, ekkán woton diyé, uggwá koum diyé. Añáre tinnán jinis diyé. Ekkán din diyé, ekkán woton diyé, uggwá koum diyé. E din yián woton adde koum loiyaré añárattú ham añárar góror mazé, añárar hókor uore, añárar azadana zindigir uore, añárar freedom or añárattú táa foribó. Yián añárar uore muthé goré báiyain ókkol. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ahéri wokto aái giyé goi. Dehó to añárar hálot sára duniyar mazé keén or. Añárattú górot zaibar wokto óiye. Bout thaim guzori giyé goi, asór wokto óiye. Cíyale fon no diyabar agottú añárattú góror mazé foóñsa foribó báiyain ókkol. Añárar maa bóinor izzotolla, añárar hókolla, añárar freedomolla añárattú juddó jihad gorá foribó báiyain ókkol. Duniyai añáralla gorók no gorók, añárar yián añárattú gorí zaa foribó, añárar hókolla buli ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.